Waktu ku kucup keningmu. Betul. Sila hubungi konti untuk mendapatkan RM10. Ni. Jadi kita tak apa lah. Boleh nikah semua lah. Bangun mayat. Bangun congok. Tembok lagi habis tutup. Pikiran saya itu membayangkan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya Cak Ope dalam program Ngaji Bareng. Alhamdulillah pada kesempatan kali ini kita semua masih diberikan kesehatan, diberikan hidayah, diberikan nikmat sehingga teman-teman semua bisa mengklik video ini untuk mendengarkan ataupun untuk mengikuti program Ngaji Bareng. Ini merupakan nikmat yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa taala. Karena kenapa? Di antara banyak video yang ada di beranda teman-teman di YouTube ya, tapi Allah mengklikkan Anda untuk mengaji bareng dalam channel ini. Masya Allah, ini merupakan salah satu nikmat yang Allah berikan, salah satu hidayah yang Allah berikan kepada Anda semua. Masya Allah, tidak mudah loh ataupun sulit untuk seseorang itu senang ataupun suka untuk melihat konten-konten pengajian, konten-konten positif ya. Paling zaman sekarang itu kita itu lebih ke seneng tengok hiburan, tengok video-video yang aneh ya kan. Terus untuk mengikuti ngaji ataupun menambah ilmu itu agak sulit. Makanya teman-teman itu harus bersyukur karena teman-teman merupakan salah satu orang yang dipilih oleh Allah Subhanahu wa taala untuk mengikuti program Ngaji Bareng, untuk mengikuti ataupun menambah ilmu teman-teman dengan cara menonton video ini ataupun mendengarkan ceramah yang akan disampaikan oleh Ustadz dalam program ini. Oke teman-teman, pada kesempatan kali ini kita akan ngaji bareng, dan program ngaji bareng pada kesempatan kali ini akan diisi oleh Ustadz Azhar Idrus ya. Dan teman-teman sudah tahu karena melihat thumbnail barusan ya, dan saya sekarang sudah siapkan juga di sini ya. Judulnya Ustadz Azhar Idrus Umat Akhir Zaman ya. Di sini saya siapkan 2 video karena durasinya ini durasi 8 menit ya. Jadi mungkin durasinya agak pendek-pendek semua, makanya saya siapkan 2 video biar teman-teman juga banyak ilmu dan banyak hal yang bisa teman-teman ambil ya. Ini saya ambil dari channel Cahaya Islam, silahkan subscribe ya teman-teman biar channel ini semakin berkembang. Jadi seperti biasa, bagi teman-teman yang mau ngaji bareng bersama saya harus dipersiapkan apa? Buka mata, buka telinga, dan buka hati. Bismillahirrahmanirrahim. Don't go anywhere, stay here and check it out. Lepas kita boleh sebut Quran, tadarus baca sekurang-kurangnya 1 helai sehari sudah memadai. Tak perlu kita jadi macam Sayyidina Uthman atau Imam Syafi'i baca banyak. Sayyidina Uthman dia mengaji, dia baca Quran dalam 2 rakaat di dalam Kaabah. Rakaat pertama 15 juzuk, rakaat kedua 15 juzuk, khatam dalam 2 rakaat. Dan orang yang kedua pernah berbuat demikian Imam Syafi'i rahimahullahu ta'ala. Juga semayang dalam Kaabah, bukan luar, dalam Kaabah. Rakaat pertama 15 juzuk, rakaat kedua 15 juzuk, khatam dengan 1 salam. Jangan tiru. Kalau sekarang ada nggak ya orang macam tu ya? Saya kira sulit ya menemukan orang macam tu ya. Kita baca 1 helai sehari sudah. Selah ada 2 muka. Satu muka lebih kurang 15 ayat atau 25 ayat. Nah, ini 25 ayat. Kalau juz amma, maka sudah cukup 50 ayat. Nabi sebut dalam hadis yang popular, man qara'al Qur'ana fi yawmin wa lailin 50 ayat lam yuktab minal ghafilin atau kama qala. Siapa yang membaca sehari semalam 50 ayat saja daripada Quran,
sudah tidak dikira sebagai orang yang lalai daripada akhirat. Nah, Masya-Allah. dah kita siapa dah 50 ayat sehari baca? 50 hari dah baca sekali. Allah. Sebab apa kita dah baca Quran? Sibuk ya. Sebab tak ada cerita dalam tu. ya. Cerita-cerita yang berlaku hari ni. Nah, Enggak ada tak berita ada viral hiburan. ya. Dalam Quran tak ada tu keputusan Euro. Tak ada. Batu surat khabar wajib baca. Tak baca Ya, ya. denyuk kepala. Tak baca surat khabar dah boleh tidur. Allah. Miss beli surat khabar, pinjam dengan jiran. Telefon jiran minta surat khabar. Jiran dia kata saya ada sebelah je pasal anak ambil sebelah WhatsApp saya. Tak apalah sebelah tak apa. Nak baca juga. Nak ini umat akhir zaman. Benar sekali. Bukan larang baca surat khabar, tapi Quran tak baca. Cerdik ke? Bo. Bo. Kayak gini ditanya dalam kubur, wa ma imamuka? Siapa imam kamu? Mayat yang bertuah menjawab, Al-Quranu imami. Quran imamku. Dah kita jenis dah baca Quran, jenis baca surat khabar nak jawab gitu. Dah. Sinar harian imamku. Balik awal kita. Metro imam. Dah. Allah. Semoga dijauhkan ya teman-teman ya. Bahaya kalau jawab macam tu ya Allah. Baca satu ayat, suruh orang Islam khabar surah benda. Ni macam surah ni. Dia bawa mikrofon. Faham? Jalan di bandar KL, jalan di bandar Bangi. Jumpa budak-budak, Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Boleh saudara terangkan ni daripada surah mana? Subhanallazi asra bi 'abdihi laila minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Surah mana? Garu kepala. Surah Kulhu kot ni. Tahu tak? Tahu ni nak jatuh surah Al-Isra ayat pertama. Iya. Biar bawa ni kamera TV. Jalan tu di Kuala Lumpur. Di Jalan Tar, di Jalan Cokik, di Bukit Bintang, di kat Pavilion, jumpa orang. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ni surah mana? Subhanallazi asra bi 'abdihi laila minal masjidil haram ilal masjidil aqsa allazi barakna halahu. Faham? Surah mana dik? Dah boleh jawab. Kata kata surah Quran. Kata kata surah, saya pun tak tahu surah mana. Ni umat akhir zaman. Betul tak? Jadi aman. Kalau kata nak apa 30 juzuk surah. Kalau suruh sambung lagu, beres. Beres lalu dia tanya orang muda mana, Bangi, Serdang, Nilai, Semenyih. Nampak Cyber Jaya, Metro Jaya. Boleh jawab Melaka. Cuba sambung sikit dek. Dalam konti DJ tanya, ni siapa boleh sambung? Pukul 3 pagi dah dalam kereta pasang radio. Boleh sambung. Siapa nak sambung? Sila hubungi kami segera. Halo, Assalamualaikum. Saya boleh sambung. Cuba sambung sikit. Waktu ku kucup keningmu. Betul. Sila hubungi konti untuk mendapatkan RM10. Ni. Akhir zaman. Betul tak? Akhir zaman Pasal betul kita ya. dimomokkan dengan yang lara terlalu banyak. Jadi buta Quran. Buta terus Quran. Buta Quran pun pakai viva. Belajar. Lepas kita pandai menyebut Quran baca, lepas tu kita dalami lagi hukum-hukum Quran. Ada orang mengajar tafsir Quran, pergi dengar. Beli kitab tafsir. Tengok. Baru kita tanda sayang pada Quran. Baru benar sabar kita tepek stiker belakang kereta, I love Quran. Kristian tulis I love Bible. Dia mengaji Bible. Walaupun Bible tu batil, kita I love Quran, stiker saja. Dah tuan dia ngaji tak Quran? Tak. Dia ngaji benda. Ngaji itu, ngaji rimba. Dalami, ambil nahwu Quran, surah Quran, balaghah Quran, cukup indah. Siapa yang mendalami ilmu Quran dengan tidak mendalami, jauh sangat bezanya. Walaupun maknanya tidak berdosa dah orang awam yang boleh baca saja Quran tapi tak tahu makna,
Walaupun dia tak berdosa dah, tetapi dia tak dapat keindahan Al-Quran itu sendiri. Allah. Macam orang makan deriang dengan tengok gambar deriang. Orang tengok gambar deriang memang tak lari dah, bukan wah jambu dah. Dengan orang hak makan pun deriang juga. Hak mana sedap? Sedap hak makan. Jadi orang nak makan Quran, isi dia meresap di dalam perut kita, maka mengaji dan dalami ilmu Quran. Tak payah terjemahan, tengok Quran saja ada dah ni. Kita baca Bismillahirrahmanirrahim. Alif Lam Mim. Zalikal kitabu la raiba fi hudal lil muttaqin. Satu ayat surah Al-Baqarah ada belakangnya dengan istiarahnya, dengan apa benda ma'aninya, ada tasbihnya, ada nahunya, ada sarahnya, ada mantuknya, ada mafhum, cukup sedap. Betul tak? Dah kalau orang awam tak pandai datuknya tak nyang kita ayah kita gua nak kira, jawabnya tak berdosa dah. Tapi mereka tak dapat mengecapi kelezatan Al-Quran itu sendiri. Allah. Deh. Beruntung ya orang macam yang paham. Macam puak ya. Awet. Minah. Minah. Minah ni gambar saja. Dengan tuang betul. Ada apa di depan minah? mata. Sama tak? Sama lah. Ni pun minah. Depan mata pun minah. Orang awam yang tak pandai hukum dan haraf-haraf dan huruf-huruf Quran, dia hanyalah orang yang menengok gambar minah saja. Orang yang pandai ilmu Quran, minah duduk depan mata. Faham tak? Bila duduk depan mata, boleh tengok depan, belakang, dagu, hidung, pusing. Nampak? Kaki, atas, punggung. Nampak habis tak? Oh, Kono tengok gambar saja. Minah juga. Orang awam pusing kedai gambar Tokyo. Faham lagi? Apa tu? Udah ya. Masya Allah, itulah ya, benar apa yang disampaikan oleh Ustadz Azhar Idrus itu, bahwa di akhir zaman itu sekarang itu sulit untuk menemukan sosok orang yang betul-betul menjaga Al-Quran, membaca setiap harinya, apalagi sampai meniru Imam Syafi'i ya. Dalam satu solat bisa hatam Al-Quran, Masya Allah, luar biasa. Mungkin sekarang nggak ada ya. Sekarang itu one day one juz saja saya kira sulit loh orang yang mengamalkan seperti itu. Satu hari satu juz, jadi kalau setiap bulan hatam. Dan jujur untuk masalah Al-Quran itu saya sendiri loh termasuk orang yang lalai, jarang ngaji ya, jarang baca Al-Quran. Dan kalau dipikir-pikir dalam 24 jamnya itu pasti lebih banyak buka HP ya daripada buka Al-Quran. Toh walaupun dalam HP tersebut ada aplikasi Al-Qurannya, tapi cuma dilewati. Ya Allah, ini merupakan apa ya, suatu kelalaian yang harus kita harus sih untuk dirubah sebagaimana kedepannya kita ya, terutama saya sendiri, untuk selalu membaca Al-Quran. Karena mungkin Al-Quran sekarang itu tidak semenarik berita-berita ataupun hal-hal yang ada di beranda YouTube kita ataupun di beranda aplikasi-aplikasi lain ya teman-teman. Cuma itu semua Masya Allah merupakan amal ataupun bekal kita di hadapan Allah. Semoga dengan kita mendengarkan ceramah ini, kita semua dijadikan orang yang diberikan hidayah sehingga kita itu berubah dan lebih sering membaca Al-Quran lagi. Syukur-syukur 50 ayat satu hari, syukur-syukur sampai 1 juz satu hari, berarti 1 bulan hafal. Apalagi sampai bisa meniru Imam Syafi'i dalam satu solat sudah bisa menghatamkan Al-Quran. Allah, ketika berbicara macam itu ya seakan-akan kita itu jauh loh dari surga ya, jauh. Saya sendiri kalau begini terus seakan-akan surga itu jauh dari saya ya. Semoga ada perubahan ya teman-teman. Masya Allah, inilah gunanya kita apabila kita itu sering mendengarkan ceramah, sehingga kita itu diberi peringatan untuk selalu ngaji Al-Quran gitu ya, ataupun zikir dan lain sebagainya. Karena kenapa? Karena zaman sekarang itu zamannya orang sibuk ya teman-teman, zamannya orang yang serba
apa ya, ada banyak pekerjaan inilah itulah sehingga lalai dalam mengaji, lalai dalam beribadah. Ini saya berbicara bukan membicarakan teman-teman semua, tidak, ini berbicara saya sendiri loh, seperti itu. Astagfirullahaladzim. Semoga diberi perubahannya teman-teman, amin amin ya rabbal alamin. Oke, kita next ke video selanjutnya ya teman-teman, yaitu dari Ustadz Azhar Idrus juga ya. Ini lawak Ustadz Azhar Idrus, mayat istri bangun bila dengar suami nak kawin lain. Ini dari judulnya aja sudah ngakak, ini penasaran saya seperti apa ya. Oke, kita lihat teman-teman ya. Bagi penawar untuk isteri yang garang sokmo, pantang wak salah sikit marah sokmo, penat molek dah kita sabar. Ni apa? Sokmu itu apa? Sokmu itu kan kamu ya. Kalau sokmu itu apa? Seorang kamu apa ya? Ini ceritanya berarti istri yang garang ya. Yang sebenarnya bukan masalahmu, bini aku gitu juga. Bila sebut orang perempuan memang dia gitu. Perempuan memang dia kita nampak dia tak gerak lembek. Tapi kalau dia mengamuk, jangan. Baik mu lari. Betul tak? Ada bini tak? Betul tak dia pesan gitu? Ada? Tu. Depan sekali duduk. Faham tak? Sama je kita tanya orang di Perlis, tanya orang di Johor, tanya di Selangor, apa memang gitu. Sebab saat ni lah, kita nampak dia lembek, orang lelaki menang kot lain. Di luar rumah, semua lelaki-lelaki adalah juara. 100 meter, lelaki menang. Tak? 400 meter, lelaki menang. Nak lomba basikal, lelaki menang. Lopak tinggi, lelaki menang. Lopak galah, lelaki menang. Lopak jauh, lelaki menang. Lopak kijang, lelaki menang. Benda lagi, akak semi, orang lelaki gagah. Lomba renang, orang lelaki. Terjun papan anja, lelaki pandai. Hoki menang lelaki. Bola balik awal puang. Nah, akak berat, dia patut beri air kecil rapang akak. Faham? Di mana rapang menang? Allah itu adil di rumah. Nampak? Di rumah dia lah pula. Rajanya ya. Cuma sebab itulah Nabi mari kepada kita baca macam hadis. Jangan kita lawan suami. Jangan tekan suami. Jangan tinggi suara suami. Jangan wak masang ke suami. Nak tanya-tanya molek. Suami dah habis cakap, dah boleh potong lain. Suami kita, dia besar pada sultan. Sultan kata keluar kejap, pergi jumpa sultan. Suami kata tak boleh keluar, haram dia keluar. Betul tak? Agung kata pergi keluar kejap, suami kata tak boleh keluar. Keluar setiap langkah satu dosa. Besar lagi. Di badan suamimu lah syurgamu, pada tubuh badan suamimu lah nerakamu. Nah, tapi berlaku sebaliknya. Ramai juga deraka. Pasal apa? Dia backing kerana dia ada satu alat. Backing apa? Iaitu lidah. Lidah ni bisa daripada binatang-binatang lain. Nah, lidah bisa ke dia? Iya betul. Pasal apa lidah bisa? Lidah power. Pasal lidah tidak bertulang. Binatang apa pun kalau jenis lembek, bahaya. Ular laut, ular laut belang pendek. Mana? Pak pegang, dah apa rumah tahlil dah, atau utuh tahlil dah. La ilaha illallah. Tahlil dah atau utuh. Tak. Biru je gagang utuh. Tak. Ular terdung sela, duduk dalam rupuk biru tu. Tok bila mari nak bang subuh jirik atas tekak lapuk di atas keting. Faham tak? Dah molek pas mayang subuh, kapang mayang. Faham tak? Jangan main. Tapi kalau benda kerah, tak gerak macam orang lelaki. Orang lelaki ni kura. Kura saja kita naik bank pagi-pagi lalu duduk parit, dia duduk nitah. Kura kau biar parit. Aja. Nitah. Kita pun lenyek atas belakang. Degu. Kura tu aja natang ni tak tengok dah orang. Faham tak? Dah apuh kura, gagah. Tapi ada kura ketik orang. Ada. Aja tengok muka depan. 3 laki-laki dikejarkan ke hospital diketik kura-kura. Ada? Ada. Nampak? Orang ramai ketik dulu tu, apa? Ular tu, kita kura. Dia bisa je. Tak? Kita perang awak ni, saya suami awak tak dengar tok guru duduk ngajar dari muda duduk ngajar tak dengar ke lawan suami itu derhaka, lawan suami itu derhaka, lawan suami itu derhaka, derhaka itu neraka. Tak wajib lagi awak dapat nafkah harian daripada saya. Neraka ni awak tahu, api neraka. Dia jawab, dah habis orang lah masuk syurga.
Kita jeng terus dia jawab gitu. Tahu tak? Habis kita baca. Jawab sepatah kita jeng tu lah. Mulut dia bisa. Tak bunyi kuat pula tu dia slow. Faham tak? Pek itu macam keting. Faham? Dia pun jalan balik. Nak selok kawan tu. Dah. Jadi kalau rapang yang backing gini kadang-kadang lawak ni benda. Backing itu apa sih? Backing. Rapang kita tengok masa ni dia suka kita. Masa ni dia suka kita. Bini kita. Masa ni? Masa WBT. WBT tak backing. Dia tak? Dia lawang baik kata. Terima kasih bang. Habis. Jadi kena siap duit banyak kan kalau bini pakai. Nah, cuma khabar lepas awak tak baiklah. Janganlah pakai. Walaupun kita tengok bila isteri suami kita ngalah, jangan bila kita nampak kita menang kita rasa sombong, jangan. Allah melihat kita. Tapi gitulah, perempuan nafsu dia kuat. Nafsu dia memang kuat. Bukan kuat hak bagian tu saja, hak bagian lawang suami pun kuat. Kalau kita tengok mak kita dengan ayah kita, hak mana jahat mulut? Ayah ke mak? Mak kita jahat mulut. Kita tanya orang Johor, mak juga. Tanya orang Perak, mak juga. Tok dengan tok puang kita, tok ki kita, hak mana jahat mulut? Tok kita. Tok ki tak bunyi, tok ki. Mulut tok ki ada dengar? Ada bawah tok ki tak bunyi. Petang-petang bunyi. Ambak lembu. Faham tak? Faham tak? Tok atau rumah ni macam murah gila. Faham tak? Ada. Iya. Jadi batu kita jadi bengang. Bengang bengong ya. Jadi dia takut waktu lah. Kalau kita ayat Quran tak takut, mengaji hadis tak takut, benda dia takut. Poligami. Nampak? Awak kalau lawang saya sangat, awak duduk backing dengan saya terpaksa kahwin seorang lagi hot dog backing. Baru jadi molek dia. Backing itu marah ya, kalau enggak selalu backing itu marah ya. Kalau salah kasih tahu teman-teman. Dia ligurah tu jangan main apa kalau nikah seorang lagi jangan main. Oh mati dah tengah baca Yasin bangun cengok. Tak. Jangan main kalau bak nikah seorang lagi. Dia marah sungguh payah nak cari hak redha. Betul tak? Jangan main apa. Dia orang mati dah tutup dengan kain batik. Mari tu imam tu bila tu siap je kaki duk mengaji Yasin. Nak suami si mati tu duduk tepi dapur. Mana? Dia kiki kata sabar lah. Nak apa nak Tuhan kasih ke dia. Tak ada orang. Nak nasi. Dapat. Jadi kiki kita tak apa lah. Boleh nikah semua lah. Bangun mayat. Bangun congok. Tembok lagi habis tutup. Pikiran saya itu membayangkan pasti takut suaminya itu yang mau kawin lagi tuh, yang mau nikah lagi. Imam. Ni lah orang puang jadi kalau gitu baru dia jadi molek. Wallahu alam. Udah ya. Masya Allah, itulah tadi ya ceramah dari Ustadz Azhar Idrus yang sangat seronok sekali, sangat seru sekali ya teman-teman. Luar biasa sekali. Masalah tentang keluarga ya itu ya. Yang terakhir itu masalah tentang keluarga. Kalau kita mempunyai pasangan hidup suami istri ya, walaupun istri itu kelihatannya lembut, kelihatannya adem, kelihatannya itu lemah, tapi istri itu mempunyai power ya, mempunyai kekuatan ketika ada di dalam rumah ya. Jadi dari ceramah yang Ustadz sampaikan itu saya sedikit banyak sudah mempersiapkan ya ilmunya untuk membangun atau menjalani dalam berumah tangga ya teman-teman. Jadi saya tidak boleh kaget lagi ketika melihat istri saya nanti misalnya anggaplah sering marah-marah ataupun sering cerewet, sering ngomel dan lain sebagainya ya. Itu sedikit banyak semoga saya tetap biasa perempuan kan gitu ya. Dan itu kata Ustadz berlaku untuk semuanya. Soalnya saya nggak tahu, masih jomblo ya teman-teman, masih hidup sendiri ya. Tapi mungkin lah sedikit banyak karena saya juga berada dalam lingkungan
yang berumah tangga di sekitar saya, paling tidak ayah ibu saya ataupun orang-orang sekitar saya kan pasti ada yang macam tuh ya. Oh, perempuan ternyata seperti itu. Apalagi ditambah dengan Ustadz Adharitus menerangkan yang seperti itu. Jadi intinya lah, dalam setiap pasangan yang pasti itu kelebihan yang ada pada suami belum tentu dimiliki oleh seorang perempuan. Begitupun kelemahan yang ada di seorang lelaki terkadang menjadi kekuatan dalam seorang perempuan ya teman-teman. Istilahnya dalam rumah tangga itu pasti saling melengkapi, sehingga dengan kekurangan dan kelebihan masing-masing itu apabila disatukan insya Allah akan menjadi ataupun akan mencapai keluarga yang sakinah, mawaddah, warahmah. Amin amin ya rabbal alamin. Dan saya doakan semoga semua keluarga teman-teman yang ngaji bareng pada saat ini semoga dijadikan keluarga yang bahagia, keluarga yang sakinah, keluarga yang mawaddah, keluarga yang warahmah, sehingga Anda semua menjalani rumah tangganya rumah tangga yang indah, yang membahagiakan, yang pokoknya yang membuat teman semua itu menjadi keluarga yang betul-betul diridhai oleh Allah Subhanahu wa taala, sehingga harapan besarnya tidak hanya berkumpul di dunia, tidak hanya menjadi pasangan suami istri di dunia, dan tetapi menjadi pasangan suami istri sampai ke surganya Allah Subhanahu wa taala. Amin amin ya rabbal alamin. Dan jangan lupa juga doakan saya semoga saya cepat disatukan dengan tunangan saya ya teman-teman. Biar tidak hanya belajar teori terus ya. Oke, saya kira program ngaji bareng pada kesempatan kali ini saya cukupkan. Mohon maaf apabila ada kesalahan. Salam untuk semua keluarga di rumah. Jaga kesehatan, jaga istirahat, dan juga jaga makan. Akhirnya dari kami, ihdinas siratal mustaqim. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.